Mae'n gêm mor greulon. Nathoch chi ddim adael dim byd mas ar y canau hyn yma. Beth yw'r brif emosiwn i ti'n teimlo ar? Fi'n siŵr bod hwnna'n cwestiwn amlwg. Ie, mae fe'n un caled i cymryd. O'n i wedi rhoi popeth mewn i'r gêm, ond yn y diwedd oedd e ddim i fod. Mae fe'n anodd achos fi ffili ffindo un peth nath Cymru wneud o'i le hyn o perfformiad wych, ond yn y diwedd jyst yn anlwcus gyda cicio o'r smotyn. Ie, ac so fi'n gwybod really beth i ddweud, ond mae'r perfformiad, oedd e'n perfformiad dda, ond yn y diwedd y canlyniad beth yw'r peth pwysig ac oedd wedi mynd yn erbyn i heno. Oedd hi'n gêm gorfforol iawn, ond yn feddyliol, pa mor anodd oedd hi mas na heno? Ie, oedd e'n, fel chi wedi dweud, oedd e'n perfformiad dda, oedd e'n un galed, ac maen nhw'n tîm dda, oedd dim lot rhwngddo ni, ond ciciau smotyn, mae'n un croelon. Ben, ni wedi gweld cymaint o datblygiad yn y tîm yma, yn y garfan, cymaint o berfformiadau arbennig yn ddiweddar. Beth sy'n credu sy'n nesaf i Gymru? Mae fe'n un emosiynol ar y foment. By'n ni'n mynd i ffwrdd a by'n ni'n gweld, ond oedd y cymeriad hyn oedd pawb dangos bod pawb yn caru chwarae dros Cymru. Ben, diolch am damser.